Kau, subscribe channel Bang Toing kagak lo? Kalau kagak, gue jadi umpan biaya lo. Ampun Ing, ampun. Iya Ing, gue subscribe. Permisi, numpang lewat pemuda gabung. Usah, songong banget Ing, kita dikatain pemuda gabung. Yakin apa Wer? Didengerin amat omongan orang. Buset dah, lu kagak nanya gua dari mana ini? Ya, adalah orang begini amat ya, pengen banget ditanya. Emang lu dari mana itu, Mang? Gua habis nabung tabungan anak gua dong. Buset dah, emang bisa nabung, Mang? Bisa, Bang. Saya kan gak jajan-jajan, duitnya buat nabung, biar bisa beli HP Android. Enak aja jajan-jajan. Banyak berarti anak lu itu tabungannya. Jangan ditanya Ing. Makanya anak gua dibully mulu sama temennya gara-gara kagak jajan-jajan. Dapat 10 juta, Mang. Tuh denger berapa Ing? Banyak kagak? Kakak. Lah ngombe lah ini gua, Mang. Buset, emang gua bebek moyang lu pakai segala ngombe. Makanya jangan jajan mulu Ing. Mang, lu mau dapat 2 juta lagi kagak? Lah, mau banget Wer. Gimana caranya? Bini lu gade dulu Mang sama gua sebulan. Buset dah, ngomong sembarangan banget lu. Gua sliding juga tuh bibir. Ya namanya orang nawar, Mang. Nawar sih nawar. Kalau 5 juta mah gua lepas dah. Rugi-rugi dikit mah. Ih, Papa bisa aja deh. Udah ya Pak, kita jalan lagi. Lah, kemon mah. Kapan ya gua punya bini bolo-bolo begitu? Ngaca Wer, ngaca. Kagak ada potensi orang kayak lu mah dapet bini cakep. Cewek aja kalau lihat bibir lu gerayasan. Ya gigi serigala. Kayak lu ganteng aja. Udah ah, gua pulang dulu. Tuh ngambek dah, baru dikata begitu doang. Bukan ngambek Ing, tapi gue cepirit ini dari tadi. Pantesan dari tadi gue nyium bau-bau bentak. Lu ternyata pelakunya. Wah kakak, makan tuh aroma kenikmatan. Pak, kopi Pak, satu. Ingat, adukannya 8 putaran aja. Ke kanan 4, ke kiri 4. Buset, lu ngadi-ngadi aja nikmat. Pakai diaduk 8 putaran. Iya, Pok. Biar dapat sekitar 8 biji, Pok. Mau kagak nih warung lu gua borong? Lah, mau dong. Tapi lu lagi ngapain itu? Kusu bener. Gua lagi bertarung ini sama kaki uban. Ya adalah. Lu main yang kayak toing itu. Buset, gua nanya kagak dijawab. Emang dasar laki-laki zaman sekarang. Ah, gua mau bikin kopi dulu. Sono merah. Ayo Ki, petir Ki. Wah, aki-aki minta gue cekek kali ya batang lehernya. Ayo Ki, kali 100 Ki. Ayo Ki, kalau kagak gue cekek nih. Buset dah, kagak dikasih. Gue cekek beneran nih mah, leher lu. Buset dah, lu ngapa Mang berisik banget? Kayak gila lu ya? Iya, gue gila gara-gara aki-aki uban. Ayo Ki, ya jadi dah, gue cekek ini mah leher lu. Buset, lu lagi main slot Mang? Iya Ing, gue udah depo 2 juta, belum ditembak juga. Ya dah lah, abis dah. Ini model gua. Tapi udah pernah WD belum, Mang? Ada, udah seminggu ini. Belum WD-WD gua. Kalau begitu, Amang bertemu orang yang pas, Mang. Pas gimana maksudnya? Gue punya pola jitu, Mang. Pas bener ini. Lu belum WD-WD. Menurut analisa gue, Mang, orang kalau belum WD seminggu pasti JP, Mang. Lah, yang bener lu, Ing. Ayo dah, ajarin gua. Yah, Mat, jangan dengerin Toing. Dia tukang goro. Ikut campur aja urusan laki-laki. Gua kan laki juga. Tuh kan apa gue bilang, emang lu laki kan aslinya. Anu itu, maksud gua laki setengah wadon. Aw, ah gelap. Lagian lu judi mulu dimainin. Ingat kata Mansur S, judi tek meracuni kehidupan. Buset, itu mah lagunya Boma Irama. Buset dah, ini lagi udah kenceng, jawaban salah. Yang bener lagu Nasi Daria itu. Wah, kagak jelas lu pada. Pok, bikin itu kopi segelas sama rokok mil sebungkus. Lah, buat siapa? Lah buat gue lah, Pok. Masa buat siluman? Iya, Pok. Buat gue juga ya, atuh. Ya, dialah. Anak siluman pakai nyampe lagi. Mesen sih boleh. Cuma aja siapa yang bayar ini? Udah tenang, ntar dibayarin sama Mang Nikmat. Bukannya begitu, Mang? Buset, ngapa gue yang bayar, Ing? Lu mau pola-pola jitu kagak nih? Lah, mau kalau gitu mah. Yaudah, kalau begitu gue ngambil duit dulu ya di rumah. Kebetulan bini gue lagi tidur no. Lah, apa hubungannya, Mang? Kalau ada bini gue susah ngambil duit tabungan anak gue. Habisnya dikekepin aja sama dia. Udah sono, ambil yang banyakan. Oke, Ing. OTW, ambil duit bocah. Ing, kopi sama rokok kita dibayarin Mang Nikmat ini. Iya, Uk. Soalnya dia kemarin bilang kalau anaknya habis nebok tabungan, Uk, sampai 10 juta. Buset, banyak amat, Ing. Pantesan lu palakin ya. Terus bisa dong kita ini depis. Buakakakak. Bukan depis lagi, Uk, tapi Dede alias depo gede. Kita tungguin aja dia di sini. Oke, brother. Buset ya, lu kentut, Uk. Iya, Ing, dikit. Kagak mau modar kali, baunya kayak tembok netes. Lah, lu mau kemana itu? Gue pengen berak, Ing. Gue pulang dulu ya, mules banget perut gua. Ntar gue balik lagi. Ya, punya teman kagak disemengges sekali. Kagak kauk, kagak duer. Kantutnya bau-bau banget. Lah, rokok gue mana itu? Yah, dialah. Dibawa ini sama anak siluman. Pantas suruh balik aja. Malah masih disegel itu rokok. Kok? Ing, nih, udah gue depoin. Gue udah rorot duit anak gue di lemari. Wah, bagus, Mang. Ayo kita serang aki-aki uban. Ya, Ing, gimana ini? Masa rungkat lagi? Kata lu JP. Gue kayaknya salah pola deh, Mang, ini. Nah, gue baru inget nih pola yang sebenernya, Mang. Udah sono depo lagi, Mang. Mata lu tiga. Duit tabungan anak gue udah habis, Ing. Tadi gue udah depoin semua kan. Lu mau JP kagak nih? Gue yakin bener kalau pola kali ini bakal JP, Mang. Buset. Tapi duit dari mana, Ing? Oh iya, gue baru inget. Bini gue kan habis beli emas kemarin. Gimana kalau gue jual dulu ya? Nah, itu ada jalannya juga buat JP. Udah sono cepetan jual. Yaudah, tungguin ya di sini. Gue balik dulu. Ing, gue udah jual emas bini gue, Ing. Ayo, Ing, kita depo lagi. Lah, gas terus gue mah. Kali ini kagak bakal lolos lu aki-aki uban. Udah tenang aja lu, Mang. Pokoknya JP nih. Kita langsung aja main di beat goceng biar maksudnya gede. Ayo Ki, tembak Ki. Yah, jadi dah nih aki-aki gue gantung di pohon toge. Kagak mau ditembak sekali. Yah, Ing, rungkat lagi aja nih. Wah, iya, Mang. Perasaan pola gue udah mantep banget dah. Lah, Mang, bini lu telepon tuh. Ada apaan sih ya lagi ya? Iya, mah. Ya nih, mau pulang. Iya, cerewet bener dah. Ing, gue pulang dulu dah. Bini gue marah-marah ini. Ya udah sana, Mang. Ntar malam kita lanjut lagi. Ing, kawat, Ing, kawat. Kawat apa, Nuk? Kalau ngomongin beneran lah. Iya, Ing, sangat-sangat gawat. Tadi pas gue lewat depan rumah Mang Nikmat, gue denger dia lagi pada berantem, Ing. Berantem? Iya lo apa, Uk? Swear dah, Ing, biar gigi lu pada rontok. Buset dah, ngapa jadi gigi gua? Ya udah, kita samperin. Rasakan ini, rasakan itu, rasakan ini, rasakan itu. Buset ya, rasakan bener, ini, Uk, yang lu bilang. Rasakan itu, gua kata rasakan juga ini, apa, Ing? Rasakan itu. Terus kita rasakan harus ini, berbuat apa itu, ini, Ing? Coba kita panggil Mang Nikmat. Mang, rasakan ini, rasakan Mang, itu. Mang. Ngapa lu, Ing? Jangan urusin rumah tangga orang lu. Kagak, Mang. Ini ngapa ribut-ribut? Ini, Bang, saya berantem sama laki saya. Lah, emang ngapa mulanya, Po? Habisnya saya kesel, Bang. Masa duit tabungan anak saya dikejar habis? Udah gitu, emas saya juga kagak ada. Apa jangan-jangan dijual buat main cewek micet? Bunga, jangan sembarangan lu kalau ngomong. Pakai dikata gua main cewek micet. Duitnya udah gua pakai buat depo main slot. Waduh, keceplosan. Astaga, Dragon, abang main slot lagi. Emang gara-gara lu juga ini, Ing. Gua jadi rungkad. Bang, tolongin saya, Bang. Masa saya ditampar gara-gara nanya emas saya? Mang Nikmat, asal lu tahu ya, gue walaupun tukang judi, hitam, buluk, pengangguran, tapi gue nggak pernah kasar sama cewek, apalagi sama bini sendiri. Emang lu udah punya bini, Ing? Belum, oh, kawin aja belum gua. Gimana mau kawin? Lu aja kagak laku-laku. Wah, kakak. Gue gigit lu. Ingat, Mang Nikmat, lu dilahirkan dari rahim seorang ibu. Masa lu kagak hargain seorang wanita? Wanita itu harus disayang-sayang, dibelai-belai, terus dimanja-manja dia. Sama satu lagi dia, dimut-emut. Permen kali dimut. Ya, Ing, gue hilap, gue baru sadar. Ternyata slot bisa menghancurkan semuanya. Nyesel banget gue kenal kakek Zeus. Makanya jangan coba-coba kenalan sama kakek Zeus. Dibikin kangen terus kita tiap hari. Iya bener, Ing. Terus gue harus gimana, Ing? Ya udah, lu mending minta maaf dia sama bini lu sebelum semua terlambat. Soalnya banyak kejadian gara-gara kakek Zeus, keluarga berantakan, anak istri nggak keurusan. Iya bener juga lu, Ing. Untung gua buru-buru ke rumah lu, kalau kagak udah cerai lagi lu bini lu. Iya, Ing, makasih ya, lu udah nolongin keluarga gua. Pa, Ma, aku maksuin 10 juta di Gatot Kaca. Lah, yang benar. Iya, Pa, nih buktinya. Wah, bisa makan enak kita malam ini, Pak. Akhirnya ngerasain duit maksun juga. Kagak sia-sia dah, tiap malam bapak kasih pola-pola Gatot sama lu. Iya dong, anaknya siapa dulu? Anaknya nikmat. Udah ayo masuk, ntar Toing sama Kauk minta lagi. Buset ya, nyesel banget gua nasehatin. Gua udah ngeluarin kata-kata mutiara. Kagak taunya sekeluarga penyintas laut semua. Besok juga berantem lagi, Ing. Emang apa, Uk? Duit setan mah gasik habisnya. Iya juga sih. Pantas lu kayak setan, Uk. Sering makan duit setan lu ya? Bakakak. Tahu aja lu, Ing. Lagian lu tadi so bijak banget jadi orang. Mana ada orang percaya sama omongan penjudi. Bah.